Puni Kōkiri te manatū whanakitanga Māori, me ona āhuatanga katoa, tairawaki ki te reo Māori me ngā tikanga Māori a te karauna. Noa reira, ka tika me tautoko a te Puni Kōkiri i ngā tohu reo Māori, me ngā mahi tonu a te taurawhiri i te reo. Kei te whakaroa ki au mo te mahi kei mua i te arawaro i tēnei wātonu, arā te mahi karauna. Te rautaki whakarauora i te reo Māori a te karauna. Me te whakaro tonu ko ngā mahi pēnei i te whakanui i ngā tāngata e whakapito ngoi ana ki te whakarauora ake i te reo. Ka tika i raro i te maru te maihi karauna, tairawa ki te mahi Māori o tira te whare tonu o te reo Māori ora. Kua tino rereke te au i nainei, he ao hangarau, ko ngā huarahi e whai anei i te mātauranga i te hunga rangatahi tonu, he whānui. Ka ri te pēnei i ōku rā, ko te kura noi ho te huarahi e whai ana i te reo me era āhuatanga, o tira ka mutu ake tā ngā hunga rangatahi o inei rā, me ki he ihu māki hoi atu i a mātau. Ka reo rātou whakamā ki te toro atu i te ao hau, me ngā mea hau, ka whakamahi a hei oranga mō rātou.